3. Ulur bro, ulur. Kaleng bro. Oh, jos, angkat. Jos, terus. Strike guys. Satu aja guys, satu. Tapi banyak dimakan itu, hilang. Strike guys. Bebinya guys, masih bayi nih guys, udah kecantol aja. Masih bayi. Jackpotnya bro, langsung 3 bro. Cerot 3. Ulur bro, ulur. Oh, jos, angkat. Jos, terus. Oke guys, strike. Guys, 2 ekor guys, babon 1, anaknya 2 gitu. Oke, saya tarik ikan dulu guys ke atas. Oke guys, strike guys. Depan strike juga guys, Ikan saya ada 3 guys. Kambang ya guys, kambang apung. Guys, 3 ekor guys. Di bawahnya lagi guys, kerapu setan. Jos. Strike nih. Saya tarik ikan dulu guys.
besar ya tadi. Jos. Apa warnanya tuh? Oh, memeknya. Jos. Oke, strike guys. Yang di tengah strike. Strike.
rumahnya ikan guys. Pulau Bali. Ada pulau Bali dia. Ntar dulu kena kayaknya nih. Oh, dua guys. Oh, tiga guys. Kumbu. Mantap. Ini naik rumah Pulau Bali. Alias nyantol guys. Jos. Guys, tadi nyangkut tapi selamat naik satu gas. Guys. Depan nyantol guys, padahal ada isi ikan. Waduh, tiga guys. Ampun sudah. Ampun sudah guys. Kambang lune kambang. Kamu mau pergi kamu. Jangan pergi dulu, ke WC dulu mampir. Tuh guys, strike guys, penutupan guys. Penutupan kita pulang sebelum air naik. Nanti kena lancut. Kena lancut 2 meter lebih, waduh bahaya. Oh, itu dia guys, ikannya guys. Penutupan. Ini, guys. Oke, cukuplah kita pulang guys. Untuk hasil akhirnya ini guys, ya 3 box guys ya. Anglernya saya bawa 2 orang aja guys. Ya, angler kaleng-kaleng, angler abal-abal ya. Saya nih nyawer 3 pemberat ini. Hasilnya lebih sedikit dari kemarin guys. Oke, mancing budidolemi jos.